Wel, gyfeillion croeso i chi i'n myfyrdod ni eto heddiw yma. Mae o'n bleser fel ag erioed i gael rhannu'r munud yma yn eich cwmni chi. A diolch i chi am ymuno gyda ni heddiw. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth ni trwy air o weddi. Dewch ni gyd weddio. Ac ar glwydd yn y cyfarfod hyfryd hwn, dyn ni yn gweddio y bydda ti yn llenwi ni. Ac y byddwn ni yn ynllodi yn cael llenwi genet ti. Dyn ni'n gweddio nad un ganiatau ni i ddosod i'n ganolbwynt i'n meddyliau. Ac wrth i ni ganu'n mawl ac offrymu'n gweddiau, wrth i ni ddarllen dair am y fyrion ddo, am wneud i fod yma yn y canol, llefara wrthym, bydd yn dirion wrthym, a gadw ni glywed awdurdodol eiriau'r ne oedd i mewn yn creu hyfrydwch nad oes mo'i gyffelu be. Madden ni'n dyledion, ein llithriadau, ein gwrthryfel. Arglwydd, caniatau ni adnabod o'r newydd ein braint yn Iesu Grist, a hynny yn ei enw ef yn unig. Amen. Dyma ddilyn ymlaen o'n darlleniad ni yn Eseia, gyda dameg y wledd briodas. A llefarodd Iesu drachefn wrthynt ar ddamhegion. Yma i teirnas nefoedd meddai, yn debyg i frenin a drefnodd wledd briodas i'w fab. Anfonodd ei weision i alw'r gwahodd ei digion i'r neithiwr, ond nid oeddent am ddod. Anfonodd eilwaith weision eraill gan ddweud, dywedwch wrth y gwahodd ei digion, dyma fi wedi paratoi fy ngwledd, y mae fy mistych am llydnod pasgedig wedi ei lladd, a phopeth yn barod, dewch i'r neithiwr. Ond ni chymerodd y gwahodd ei digion sylw, ac eithant ymaith, un yw faes, ac un arall yw fasnach. A gyfeilodd y lleill yn ei weision a'i cam drin yn warthus a'i lladd. Digiodd y brenin, ac anfonodd ei filwyr i ddifetha llofruddion hynny a llosgu ei tre. Yna meddai wrth ei weision, y mae'r wledd briodas yn barod, ond nid oedd y gwahodd ei digion yn deilwng. Ewch felly i bennau'r strydoedd a gwahoddwch pwy bynnag ag ewch yno i'r wledd briodas. Ac fe aeth y gweision hynny allan i'r ffyrdd a chasglu ynghyd bawb a gawsant yno yn ddrwg a da, a llanwyd y neuadd y wledd briodas gan westeion. Aeth y brenin i mewn i gael golwg ar y gwesteion a gwelodd yno ddyn heb wisg briodas amdano. Meddai wrtho, gyfaill, sut y deithos di mewn yma heb wisg briodas? A thrawyd y dyn yn fyd. Yna dywedodd y brenin wrth ei wasan ei thyddion. Rhwymwch ei draed a'i ddwylo a bwriwch ef i'r tywyllwch eitha. Bydd yno wylo a rhincian danedd. Y mae llawer yn wir wedi ei gwachodd, ond ychydig wedi ei hethol. Rwan bydde fan sobor o ddiddorol gyda'i gael gwybod sut ydych chi'n ymateb i'r ddameg yna yn syth. Oedd na rhywbeth oeddech chi'n ffeindio'n anodd? Oedd na rhywbeth yna oedd yn peri bod ni'n codi yn eiliau ac ddim yn siŵr amdano? Rhai pethau oedd yn wir yn achosi tramgwydd. Bydde fan reit ddiddorol gael clywed beth yw'r ymateb cychwynnol yna i'r adnodau i gyd. Ond mwynt, beth dwi am ni wneud cyn i ni ddod at y testyn ei hun, ydy jyst gosod rhyw cwpl o benawdau, cwpl o bwyntiau cychwynnol byddai'n gosod rhywfaint o gyd-destun ar gyfer yr adnodau. Y beth cyntaf mae'n debyg bod eisiau ni ddweud ydy hyn, ydy mae hon ydy'r drydedd ymhlith cyfres o dair dameg. Os ydych chi'n edrych ar yr adnod gyntaf gyda ni i ddarllen nhw'n, mae'n sôn eto llefarodd Iesu drachefn. Felly hon di'r drydedd ddameg dyn ni'n mynd i edrych arno. Ac mae'r dair ddameg yn sôn am wahoddiad grasol i fod yn rhan o'r wynllan neu i adnabod awdurdod y mab neu y nawr i ddod i'r wledd. Ond mae pob un yn arwain at wrthodiad a phobl yn gwrthod y gwahoddiad hwnnw. Yr ail beth ydy hyn, fel y byddwch chi'n gwybod yn siŵr,
mae yna elfennau o'r ddameg yma sydd yn debyg iawn iawn i'r hyn a geir yn efengu lyc cymhenod 14. Ond mae yna hefyd wahaniaethau mawr, mae yna bwysleisiau gwahanol, ac felly dyn ni'n mynd i drin y ddameg fel dameg wahanol. Bydd o ddim y tro cyntaf i brygethwr defnyddio'r un stori i ddibenion gwahanol. A trydy beth ydy hyn, mae rhai o'r sbonwyr yn awgrymu bod yma ddwy neu dair dameg wedi cywasgu i greu un dameg hirach na'r cyffredin. Mae hwnna'n ddigon posibl eto. Ond, gan mae dyma'r fersiwn sydd gennym ni gan Mathew, yna mae rhaid i ni drin y testun yna gyda pharch. Rwy'n wrth i ni droi at yn hadnodau ni heddiw, dyn ni'n mynd i ddechrau trwy ofyn cwestiwn cyffredinol neu ryw sylw cyffredinol fel hyn. Dyn ni'n byw mewn oes lle dwi'n credu byddwch chi'n cytuno bod y syniad o wirionedd, beth bynnag ydy o, yn rhywbeth diarth iawn iawn. A yn aml iawn iawn, dyn ni'n credu mai mater o farn neu o fympwy neu o ddewis ydy unrhyw set o wirioneddau dyn ni'n disgwyl bod yn ei credu neu coleddu ar y pwynt yna. A dyn ni hefyd yn fympwyol yn ein gwerthoedd ac yn hoffi meddwl nad oes na ganlyniadau go iawn i'n penderfyniadau ni. Ond, dyn ni'n mynd i ffeindio heddiw bod Iesu Grist yn cyfeirio mwy neu lai'n uniongyrchol at y cwestiwn yma, ac yn dangos bod gan yn dewisiadau a'n penderfyniadau ni ganlyniadau dofn a dwys a pharhawl. Rydwch ni ddod at y ddameg ei hun, a jyst sylwi fel hyn, dwi am drio i wneud o fel rhyw fath o arall eiriad sydd yn caniatau ni dynnu allan y rhai pethau falle byddai'n gydd i ni, falle sydd ddim mor gyfarwydd â'r cefndir. Felly, dewch ni droi at yr adnodau. Gwrandwch fel hyn mae hi. Dych chi'n cofio bod y proffwydi wedi llefardu gair Dyw wrth yn tadau a'n mamen i nôl dros y canrifoedd ac dros y cenedlaethau wedi'n rhybuddio ni bod teirnas Dyw yn mynd i ddod a fan ddele teirnas Dyw byddo fel gwledd priodas mae Seia ym mhenod 25 yn cyfeirio at hynny. Wrth gwrs, ych bod chi'n gwybod hynny. Dych chi'n cofio bod Eseia wedi addo mae yn Jerusalem y bydda'r wledd yn cael ei chynnal, ac yn y wledd bydda yna orchydd yn cael ei ddifa, bydda y llen yn cael ei dorri, bydda Dyw yn sychu dagre, a bydda gwarth i bobl yn cael ei symud, ac y bydda'r cenhedloedd hyd yn oed yn cael bod yn rhan o'r wledd fawr lawen. Dych chi'n cofio? Dych chi'n cofio? Y bydd pobl Dyw yn cael adnabod Dyw. A dych chi'n cofio byddwch chi yn llawenhau yn yr arglwydd? Wrth gwrs ych bod chi. Wrth gwrs ych bod chi. Rwy'n fe allwn ni ddychmygu'r bobl yn cynhesu at y stori yma. Achos hyd yn hyn mae Iesu Grist wedi bod yn eitha llawdrwm yn ei beirniadu ac yn ei colbio nhw gyda ei feirniadau dros y ddwy ddameg diwetha. Ond mae hon o leia yn stori maen nhw'n hoffi, maen nhw'n stori gyfarwydd. Achos wedi'r cyfan, o fewn y gred boblogaidd yn yr amser yna, oedd llyfr Enoch yn yr apocryffa, neu oedd cymuned yr eseniad yn y môr marw, oedd nhw yn gytun pan byddai dyfodiad teirnas Dyw yn dod, yna fe fyddai y cenhedloedd yn cael ei cosbi a'i barnu yn y ffordd mwyaf llym bosibl. Rwan, gallwch chi ddychmygu'r gwrandawyr yn dweud, o, dyn ni'n gwybod lle mae hon yn mynd. Mae yna wledd, ond mae yna hefyd ddial yn mynd i ddod, ac fe fydd y bobl ddrwg yn ei chael ei go iawn. Yn sydyn, dyw'r stori ddim yn dilyn y trywydd arferol a'r sicr y llwybr byddan nhw'n fel gwrandawyr yn gyfforddus gyda. Achos yn sydyn dweud, dyw'r ddameg ddim yn sôn mwyach am y cenhedloedd anghrediniol a phaganaidd, mae'n sôn amdano ni fel arweinwyr crefyddol sydd yn anghrediniol ac yn amharod i ddod i'r wledd. Chi'n gwybod, fel hyn mae hi, pan ddaeth y gwahoddiad yr eilwaith,
fe wrthododd y gwesteion. Wel, oedd hynny ddim yn anghyffredin, oherwydd o fewn rheolau cwrteisi I ddewig y cyfnod. Mae wedi gofnodi yn y midrash yn ddiweddarach. Oedd o'n beth cwrtais I wneud hyd nes eich bod chi'n derbyn yr ail wahoddiad. Ond yn sydyn reit, mae'n dod yn amlwg i'r brenin, mae nid bod yn gwrtais ma nhw wrth byd I a dod, ond bod nhw mewn gwirionedd yn I wrthwynebu fo ac yn I sarhau o wrth byd ac ymateb i'r gwahoddiad. Mae'r brenin yn barod, mae'r priodfab yn barod, mae'r briodasferch yn barod ar gyfer y wledd. Ond dim os faint oedd yn gwahodd, mae'r bobl mae'n dewis I wrthwynebu fo neu I anwybyddu fo. Ond yn sydyn reit mae'r anwybyddu'n troi'n wrthwynebu wrth i'r gweision gael eu curo a'i camdrin, a hyd yn oed rhai yn gael eu lladd. Meddi Iesu Grist, dych chi'n gwybod be' nath y brenin? Mi ddigiodd o, ac mi ath ati a difethau I tre. Falle mae bobl mewn un ardal oedd nhw'n arbennig, ond beth bynnag yn y stori, mae'r canlyniadau I wrthod y gwahoddiad yn amlwg iawn iawn. Dych chi ddim yn cael y fraint yna o fod yn medru gwneud penderfyniad heb ganlyniadau. Byddwch am yn dydd ni er enghraifft, mae yna nifer o bobl sydd yn dweud I bod nhw eisiau breintiau perthyn i'r undeb Ewropeaidd. Ond maen nhw eisiau rhyddid o beidio bod yn aelodau o'r undeb Ewropeaidd. Ond mae'r holl drafodaethau diweddar yma yn troi o gwmpas yr amhosibilrwydd hynny. Ych bod chi'n medru bod I fewn ac allan ar yr un pryd ac mae yna ganlyniadau i'r penderfyniadau. Ond anheilyngdod, y rhai a wahoddwyd i'r wledd ac I sarhad a'i gwrthwynebiad ac I bod nhw'n dewis peidio bod yn rhan o'r stori mwyach, mae'r parti yn dal I fynd yn ei flaen, mae'r wledd yn dal I gael ei chynnal. Achos mae'r brenin yn sicr bod yn rhaid i'r mab gael yr parti gorau erioed, mae'n rhaid i'r briodasferch gael y wledd mwyaf cofiadwy erioed, ac mae o'n anfon I weision allan I bob cornel stryd, ac mae nhw'n gwahodd y claf a'r anafus, a mae nhw'n gael eu cynnill ynghyd ar drwg a'r da, ac mae nhw I gyd yn dod nes bod y wledd yn llawn. A beth bynnag oedd ei gradd, beth bynnag oedd ei hangen, beth bynnag oedd ei dolur, mae yna wisg urddasol ac addas yn cael ei darparu ar ei cyfer nhw. Mor hael yw darpariaeth y brenin. Oedd yn sydyn reit, mae yna rhywbeth od yn digwydd yn y stori. Achos rhywsut mae yna un wedi llithro I mewn yn llechwraidd i'r parti ac i'r wledd, gan dybied I fod o yn ei wisg I hun, yn fwy na digon addas ar gyfer y wledd arbennig yma. Chi'n gweld, unwaith eto, mae'r brenin yn cael ei sarhau, nid gan rhai sy'n gwrthod y tro yma, ond gan rhai sy'n ymddangos fel tasyn nhw'n derbyn. Chi'n gweld, mae'r gŵr yma'n tybiau bod y gorau sy'n ganddo fo rhywsut yn cyfateb i'r hyn mae'r brenin yn ei gynnig fel rhodd. Mae'n twyllo'r y gweision, mae'n twyllo'r rhai sy'n wrth y drysau, ond ti'n mynd twyllo'r brenin. Achos pan mae'r brenin yn ei weld o, mae'n gofyn wrtho, sut ddys ti fewn ma de? Lle mae dy wisg di? A pan sylweddolodd y gŵr yma, nad oedd I ddigon da yn ddigon da, roedd o yn gyfan gwbl gegrwth. Mor anisgwyl ydy'r neges mewn gwirionedd. Dim ond drwy wahoddiad y cawn ni'n cynnwys yn y wledd, a dim ond wrth I ni dderbyn y gwahoddiad y cawn ni'n cynnwys yn y wledd, a dim ond wrth I ni wisgo'r gwisg mae'r brenin wedi ddarparu ar yn cyfer ni, y cawn ni lawenydd yn y wledd. Ond i'r rhai sydd yn dod, sydd ddim yn sarhau y brenin, sydd yn derbyn y gwahoddiad,
Mae yna wisg newydd, mae yna wledd, gyflawn, mae yna lawenydd di ben draw. Achos mae Dyw wedi darparu ar ein cyfer ni yn llawn. Gadewch ni fod yn sicr yn bod ni pan dyn ni'n cael gwahoddiad i wledd neu i wledd briodas, yn aml iawn iawn mae'n dweud rhywbeth fel hyn, RSVP, newch chi ateb os gwelwch chi'n dda. Gadewch ni yn siŵr bod ni wedi ateb ac wedi paratoi ar gyfer y wledd yma. Achos meddwl Iesu Grist, mae yna ganlyniadau i bidio derbyn. Ac mae yna ganlyniadau hefyd i'r rhai sydd yn sarhau'r brenin. Chi'n gweld, gafodd llawer i gwahodd, ond nid pawb sy'n dewis i dderbyn. Rwy'n dewch ni ymdyweli a cheisio Dyw mewn gweddi gyda'n gilydd. Dewch ni weddio. Gweddion. Dad yn ist yn diolch i ti eto heddiw yma. Mae trwy ras yr ydym ni'n cael yn gwahodd at ti. Dyn ni'n diolch i ti nad wyt ti ddim wedi disgwyl i'n gorau ni fod yn ddigon da, ond dy fod ti wedi darparu gwisg i ni. Dyn ni eisiau diolch eto am gael fy ngwisgo a'i gyfiawnder yn hardd gerbron y tad a derbyn o'i gyflawnder yn yn bywydau ni trwy ras a ffydd. Dyn ni'n gweddio dros yn gilydd, dyn ni'n gweddio dros yn hanwyliad, dyn ni'n gweddio dros yn cynulleid fawydd gwahanol, dyn ni'n gweddio dros yn Cymru ni, dyn ni'n gweddio dros arweinwyr y siroedd sydd yn brwydro gyda'r aflwydd ofnadwy yma. Dyn ni'n gweddio dad am i ti ymyryd yn hanes y byd a yn cadw ni rhag yn ffolineb, rhag ffolineb yn gwrthodiad o ffyrdd di. Ar glwyd dyn ni'n gweddio dros yr Amerig, dyn ni'n gweddio dros y gwledydd hynna lle mae yna ddewisiadau mawr o'i blaen nhw. Dyn ni'n gweddio dros Ynysoedd Prydain, dros Llywodraethau yn Llundain ac yn yr Alban, yng Ngogledd Iwerddon, yn Ilyn ac yma yng Nghymru. Bydd yn agos at arweinwyr y gwledydd. A dyn ni'n gweddio hefyd dros elusennau fel Cymorth Cristnogol neu Tear Fund. A dyn ni'n gweddio am y gallu yna i ymateb yn ôl yr angen, yn ôl y galw i'r fath angen sydd yn y byd heddiw. Cadw ni rhag bod yn fyd pan bod angen i ni lefaru o blaid yr hyn sydd yn gyfiawn ac yn dda. A chadw ni rhag bod yn fyddar pan bod angen i ni glywed cri bobl sydd yn galw amdana ti. Arglwydd, er mwyn Iesu Grist, clyw ni yn awr. A dyn ni'n gweddio hyn yn enw Iesu Grist. Yr hwnna'n dysgodd ni weddio gan ddweud. Ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd. Sanctuddia'r denw. Deled y deyrnas. Gwneler dewyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau ni ein dyledion. Fel y myddeiwn ni na i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth. Eithir gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti wydurnas yn erth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen.